Шутлама, вулама, ырӑпа усала уйӑрма, пурнӑҫ ҫулне суйлама вӗрентет вӑл. Пиртен кашниех хӑйӗн вӗрентекенне пурнӑҫ тӑршшӗпех асра тытать. Чи ӑста та пултаруллӑ педагогсем ҫулленех «Ҫулталӑк вӗрентекенӗ» конкурса пухӑнаҫҫӗ. Республикӑра паян ун регионти тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кӑҫал ӑна Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ лицейӗнче ирттерчӗҫ. Конкурса 26 вӗрентекен хутшӑнать, анчах Кӳкеҫ лицейне вӗсем самай чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Вӗсене хавхалантарма ӗҫтешӗсем те, вӗренекеннисем те ҫитнӗ. Елчӗк районӗнчен конкурса историпе обществознани вӗрентекенӗ Владимир Николаев хутшӑнать. Ыттисем пекех икӗ урок ирттерчӗ вӑл. 11-мӗш класра вӗренекенсене сусӑрсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатакан хатӗрсем пирки каласа пачӗ. Шкулта 18 ҫул ӗҫлет пулин те хальхинче хумханнине пытармасть. Мӗнле конкурссем пулассине пӗлсен малтан питӗ хумхантӑм. Мӗншӗн тесен республика шайӗнче ирттерекен конкурсенче урокӗсене те урӑхларах хатӗрлес килет. Тата ытти конкурс ыйтӑвӗсене те урӑхла пӑхса тухас. Тӑватӑ тӗрлӗ конкурса хатӗрленме тӳр килчӗ пирӗн. Паянхи тепӗр конкурс педагогика канашӗ. Ыран вара ӑсталӑх класӗпе вӗренӳ проекчӗ пулӗҫ. Жюри членӗсем Раҫҫейри тата республикӑри олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисен вӗрентекенӗсем пулчӗҫ. Пӗр-пӗринпе хутшӑннӑ май вӗрентекенсем юлашки ҫулсенче шкулсене самай хӑтлӑлатнине палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ ачасене тарӑнрах пӗлӳ пама та, вӗрентекенсене уроксене интереслӗрех ирттерме те май парать. Пирӗн бюджетран 63 проценчӗ образование тытса пырас тенӗ ҫӗре каять. Вӑл пулччӑр миллион тенкӗ укҫа. Эпир мӗн туса ирттеретпӗр-ха? Эпир спортзалсене ремонт тума тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех талантлӑ ачасене укҫа-тенкӗпе пӑртак пӑртак пулӑшса пырас тесе тӑрӑшатпӑр. Ну, преми суммисем пысӑках мар, 2000 пуҫласа 25 пинчен. Ачасене ҫеҫ мар, ачасемпе ӗҫлекен педагогсене те пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята кӑҫал кам тивӗҫни вара ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче паллӑ пулӗ. Вӑл республика чысне Раҫҫей конкурсӗнче хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков.